Aujourd'hui, on était au paradis des amoureux des teckels, la Paris Sausage Dog Wall. Et je suis venue avec Marine et Dobby, son teckel, et autant vous dire que c'était l'événement incontournable de l'année pour les petites saucisses sur pattes et pour leurs fans. Il y avait full monde et full teckels de toutes les couleurs, tout type de poils et pelage, et certains étaient déguisés aussi bien que leur maître. Il y avait même d'autres types de saucisses, comme les corgis. L'événement est 100% caritatif, il y avait un stand pour acheter des tote bags version kit solitaire, dont les fonds vont aux teckels qui sont un peu moins chanceux. Ils ont d'ailleurs été malheureusement super vite sold out, et on n'a pas eu l'occasion d'en acheter. C'était assez bien organisé, surtout vu le monde, tout ça par des bénévoles à 2 pas de la Tour Eiffel, juste à côté du métro Pont de l'Alma. La Sausage Dog Walk existe depuis 2018, mais c'était la première fois que j'y allais et clairement ce sera pas la dernière. J'ai déjà hâte d'y retourner en 2026 pour voir encore plus de petites saucisses sur pattes.